Suspeitu ho inisiál JRX, hanesan la'en, halakon Berta Soares nia vida nu'udar feen ne'ebé ho kondisaun grave ida hela, ho sasán kro'at. Segundu Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Polísia João Pires haktuir, kazu ne'e akontese iha Cristo Rei, suku Kamea, aldeia Fatuk Francisco, domingu loron 20 fulan Outubru tinan 2024, iha tuku 1 liu minutu 30 madrugada oras Timor-Leste. Tuir informasaun husi komandu katak, kazu ne'e ho tipu arma branka, tanba la'en sona mate ninia feen ne'ebé ho kondisaun isin-rua hela. No wainhira komunidade balun kontaktu mai iha Eskuadra Cristo Rei, unidade patrullamentu husi Cristo Rei nian, to'o kedas iha fatin akontesimentu. No kuandu to'o iha fatin akontesimentu, polísia deskobre suspeitu kaer hela tudik ne'ebé nia uza hodi oho nia feen ho oan, nune'e parte investigasaun ho Eskuadra Cristo Rei nian kontaktu kedas ekipa forensik mai hodi halo prosesu. Mate-isin vítima ho inisiál BS, daudaun ne'e iha hela Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo prosesu autópsia. Kazu akontese hela Cristo Rei, Kamea, aldeia Fatuk Francisco, lokál Nula, akontese dia 20 madrugada 1:30. Ne'ebé mak kazu ne'e kazu arma branka. I la'en mak be sona mate hela ninia feen. I aproveita ninia feen, informasaun simu husi família balun, kontaktu hela sira Cristo Rei, i Cristo Rei konsege bá duni hela fatin akontesimentu, bá hetan hela suspeitu iha hela fatin. I suspeitu mós kaer hela tudik nafatin nia liman, nune'e ita-nia investigasaun ho Eskuadra Cristo Rei kontaktu kedas hela forensik, i forensik bá hela fatin akontesimentu hela. Suspeitu ne'ebé mak ba agora daudaun, suspeitu ne'e ita kaptura kedas hela flagrante delitu. Ne'ebé atuasaun polísia, polísia kaer kedas hela, lori hela ba detensaun 72 horas, agora daudaun iha hela sela polísia Komandu Munisípiu Dili. Momentu ne'e lori hela ba ospitál, tanba nia mós tenta oho an, momentu nia mós tenta oho an, maibé la konsege hela. Ne'ebé ita-nia patrulla lori hela ba be tratamentu iha Hospital Guido Valadares, ne'e agora lori fila fali hela iha Eskuadra Dom Aleixo. Homicídiu agravadu. Arma branka, homicídiu agravadu hela, tanba nia sona mate ninia feen. Ita seidauk bele ko'alia hela labarik nia fulan hira, tanba ita hein autópsia lai, mak foin determinante ba patolojia atu ko'alia katak ninia be labarik nia isin ne'e fulan hira. Tanba ne'e mak ita entrega hela ba agora daudaun iha hela mortuáriu. Hein atu halo hela autópsia mak ita bele haree hela asuntu ida-ne'e. Ninia motivu ne'ebé mak ita foti hela, ita informasaun ne'ebé ita hetan, ita dehan katak deskonfia malu hela. Ne'ebé ita deskonfia malu, ita sei haree hela kazu ninia la'o hela. Deskonfia malu ne'e ligadu ka buat seluk karik ita sei haree. Tanba ne'e mak ninia ferik-oan nia sona mate hela. Agora mate-isin sei mortuáriu Hospital Guido Valadares, suspeitu ne'e agora iha ita-nia liman, iha Komandu Munisípiu Dili, ita tau iha hela sala detensaun Dom Aleixo. Nia kanek la todan hela. Foti tanba nia momentu ne'e tudik ida ne'ebé nia sona hela nia feen, tudik ne'e iha hela nia liman. Ne'ebé ita foti hela, tudik agora iha hela sira investigasaun hotu nia liman hela. Enkuantu suspeitu JRX, daudaun ne'e detein ona iha sela detensaun Dom Aleixo, hein de'it submete ba Ministériu Públiku hodi halo prosesu investigasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.